Welcome to today Fresh Manna. The spirit of Cain, Genesis 4:5-9. But he no like Cain and him offering. So Cain come dey vex and him face come change. Then Oga God come ask Cain, "Wetin make you dey vex and why your face change? No be true say if you do wetin dey right, body go sweet you? But if you no do wetin dey right, then mean say sin dey knock for your door because e want to rule you. But make you no allow am." Cain come tell him brother Abel, "Make we go the field." As dem dey the field, Cain rush him brother Abel come kill am. Then Oga God come ask Cain, "Where your brother dey?" Cain answer, "I no know. No be me be my brother keeper." The spirit of Cain na one of the earliest way rebellion, jealousy, and strong heart wey no get repentance first show for Bible. E no be just story of man wey kill him brother. Na revelation of one kind Cain spirit and attitude wey still we dey see for world today. Cain no be atheist. He no be idol worshipper. He bring offering come give God. But na him heart spoil him worship and him attitude poison him destiny. The spirit of Cain dey show us say God dey weigh person heart before e dey accept wetin dey your hands. Both Cain and Abel bring offering come meet God. Abel bring the firstborn of him flock, offering wey show honor, sacrifice, and alignment with God pattern. Cain bring some fruit from the ground, offering wey no get reverence and intentionality wey God require. The matter no be say God prefer animal to crop o. The matter na heart posture versus religious activity. God accept Abel offering because he give am with faith according to Hebrew 11:4. But he reject Cain own because he no get obedience and surrender wey true worship dey demand. The spirit of Cain first show for offended worship. When God correct Cain, instead make him humble, him vex, him face change, him heart harden. God inside mercy warn am, "If you do well, you go dey accepted." But Cain refuse correction. The spirit of Cain no dey handle divine discipline. E dey prefer to justify itself instead of to repent. E choose pride instead of transformation. This same spirit show for different places for scripture. For King Saul, wey him jealous David because of the favor wey God give am, and e no fit celebrate another man elevation according to 1 Samuel 18:7-9. For the Pharisees wey see Jesus miracle but still harden their heart because him glory expose their emptiness for John 11:47-53. For the elder brother of the prodigal son wey vex because the papa show mercy for Luke 15:28-30. The spirit of Cain dey threaten when another person dey blessed. E dey whisper, "Why them and not me?" E dey breed comparison, competition, and silent resentment. Cain call Abel go field go kill am. The spirit of Cain always dey find field, private place wey bitterness fit show without accountability. E dey kill with words, attitude, silence, and slander before e dey kill with hand. E dey attack wetin e no fit become. E dey destroy wetin e refuse to submit to. Na the spirit wey dey fight grace because e no fit produce am. Even after Cain kill Abel, God still show mercy. He ask am, "Where your brother Abel dey?" Not because God no know, but because e dey give Cain chance to confess. Instead, Cain answer with arrogance. The spirit of Cain no dey take responsibility. E dey blame shift. E dey deny wetin e dey see. E no fit say, "I wrong." I no fit talk. E no fit say, "Forgive me." E no fit say, "Teach me." E prefer exile to repentance. But God mark Cain, not as honor, but as boundary of mercy for Genesis 4:15. Even inside judgment, God still preserve am. This show one deep truth. God mercy big pass man rebellion. But Cain waka comot from the presence of God as Genesis 4:16 tell us. The spirit of Cain finally dey choose distance from God instead of surrender. For our generation, the spirit of Cain dey show for different ways, subtle ways. When correction dey offend us instead of am to refine us. When another person blessing dey provoke jealousy instead of gratitude. When we dey give God convenience instead of sacrifice. When bitterness dey grow where repentance suppose to flow. When we no wan be our brother keeper, pray for am, support them, love them as Christ command. But the spirit of Christ na the antidote. Where Cain kill him brother, Christ die for him brothers. Where Cain refuse responsibility, Christ carry our sin. Where Cain waka comot from God presence, Christ open the way back. The spirit of Cain dey isolate. The spirit of Christ dey reconcile. The spirit of Cain dey envy. The spirit of Christ dey empower. The spirit of Cain dey destroy. The spirit of Christ dey restore. God dey call us make we check our heart. We dey give am our best or our leftovers. We dey celebrate our others or we dey compete silently. We dey quick repent or we dey quick defend ourselves. We be our brother's keeper or we dey only keep ourselves. Whatever your response be, make you ask yourself this reflection question. Which areas God don correct me recently and how my heart respond? Who God dey call me to support, honor, or pray for instead of to compete with? Which offering of obedience or surrender God dey ask me to bring for this season? Make your prayer come be, Lord, search my heart and deliver me from every trace of the spirit of Cain. Remove jealousy, pride, bitterness, and resistance to your correction. Give me the heart of Christ, humble, obedient, and full of love. Make me my brother keeper, vessel of honor and worshipper wey dey please you. Purify my motive and align my spirit with your will. In Jesus' name, now we pray. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share this gospel and change lives. You fit support us by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and reach more people for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna, for Linktree na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.